Agyamanaken ka Jesus manubot ko tainayat na kunay ngain pang pangruna idatun ko ngarot ken kaday tibiyag ko puso ken kararwag kiniti amin ko awanen sa baling ngayon na maite no di panagayat ko ken ka Jesus di kararag ko katindigan ko man di tarigagay ko magsilbiken ka awanen sa balin di lasiksika di na kay ayate jak ni namnaman anapatega ken ka tao akas kanya dirubeng nga maaya itatun ko ngarot ken kaday tibiyag ko puso ken kararwag kiniti amin ko awanen sa baling ngayon maite no di panagayat ko ken ka Jesus di kararag ko katindigan ko man di tarigagay ko magsilbiken ka awanen sa baling no di lasiksika di na kay ayate si urayaken ka panagsuglim Jesus